Nok kak thaka na? Santo nongo photo rwma kha? Obo de. Hambai, chini media rokno bo. Actually, chimo Champa BC, tei Champa Bari hinjago. Oro prai 1-1.5 kilometer lama. O ayang bwskango chini kaisa box culvert tongmani, amo pura bai thangkha. Tabor gari bo phaimanya, bike cycle mane bike cycle amtwi phaina bo kunu condition o kwrwi. Parani borok rok tei oro gana gini joto nok nukkhna, joto lama landsliding thangbaikha. Hwnkhe age je lama tongmani ang pujo lama kwrwi kha, tabuk ekdom chikon sara chwng tongbaisio. Gomorok borok amchaini borok ringhorkha, chwng tini oro phai sokpaikha chini amchaini leader Jiten, tai chini chairman, vice chairman rok tongphaio. Tai chwng oro actually mo belai pathetic condition. Je ta chwng uansugwi maya, asai maya, omo hai kintu chini nai thangkha khe agi kunu somoi hai wngya khu. Taklai oro dam rok joto bai thangpaikha. Omono belai pathetic actually chwng. Omono sorkar bai kok salaiwi chini SDM, DCM rok already kok saka. Tai DWS, tai oro kwbangma current pillar rok bo baiting baiting tongpaikha. Hwnkhe hook rok belai nosto wngwi thangpaikha. Mane kok sana khe chini mane asset je property tongmani omorok already damage wng thangpaikha. Nok rok to jotono saimano Tiprasa area ni nok to bomo hai. Kwbangma nok rok landslide wngwi baikha. Omorok already tehsildar report rok rohorpaikha tabuk. Hwnkhe obono chwng bahai khe teibo execute khaiwi daki daki bono compensation rwi man, obono chwng tini visit khaina phailaimani. Hwnkhe mo to Tiprasa ni area to rok jotono sio, chwng to financially belai weak. O jorao bahai khe teibo bono kwbang chwng compensation rwi man, hwnkhe mal mata rok khoti wngbaikha amchaio. Hwnkhe omorokno twino chwng tini naina phailaikha, ebo nubo nukha. Hwnkhe oro prai wngya hwnphano 1.5 kilometer moto lama, belai kuchu omo Champa Bari, Champa bisini bisingo Champa Bari obono. Omo chini last motamoti paithak simna khopjagwi tongo mura ekdom. 4 number ward. Hwnkhe kwbangma jaga oro chiminya. Kwbangma jaga no khoi khoti chini o 12 Takarjala nini ta phane bono Belbari RD block tei Jompuijala joto jaga no Tripura joto khoti jehetu wng tongmani ba. Chwng omo daki daki no DM, SDM bai achugwi chwng bono bahai khe compensation rwi man chwng omo bagwi no tini main inspection karon. Nok rok khe koita rok total rok khoti rok wngkha na? Naidi, nok to kisa bisa jotoni khoti wngpaikha. Kintu full damage rok tongo o jaga o, prai soi satta full damage tongo. O koyekta para simi sobo. Kwbangma para to kwbangma tongo. Omo just o jaga simi prai soi satta chwng full damage chwng man nukha omo hai ta. Government daki daki bahai khe resolve khai man, compensation ri man, obono chwng tini manai phaimani karon. Hambai chini media rokno, tamni khe chwng bai baksa tini aswk hacham halap bebakno kaui chwng bai baksa logi ri tongmani bagwi. Chwng tini 24th August 2024, sara Tripura ni obostha jotono sai mano, je chini flood wngwi chini borokni bebakno nok huk baiwi, lama bebakno bai baiwi manwi khwnwi joto nini mwkhwtwng thaikwthwng phano hwndi, mai khul phano hwndi, bebakno damage wng thangbaimani chwng joto sai mano. Aboni bagwino tini chwng Champabari bisio oro jotoni affected area, bo 12 Takarjala constituency kwlaio. Oro chwng tini phailaimani, o jaga tini phaijak chini Honorable MLA Sir Biswajit Koloi, tai logi tongo chini Sir Jiten, tai oroni BC ni joto members rok tongbaio. Chwng oro phai tini visit khlaikha, sabo nok to kwbangmano baksa baikha, baksa fully damage abo haino bango. Lama to thangwi maliya, gari rok to thang maliya, chwng tabuk oro Champa para o sok paimani. Wngya phano prai more than around 2 kilometer abo hai no. 2 kilometer to kanai, hingkhe taise belai hapung kuchuk, himlai phailaimani belai lengkha dipor jora. Chwng oro phai nuk phaikha bebakno lama rok bebak baijak. Nok rok to hapung kogwi phaiwi baksa ha rok habwi thangbaikha, baksa nok pura fully bai thangbaikha, baksa kuwai rok bebak bai thangbaikha, lama bo hamliya gwja. Aboni bagwi chwng visit khaibaikha, chwng tabuk obono twi tabuk chwng tosil no inform already khlaikha. chini DCM no already chwng sajak, chini bororokni aswk je tabuk tamni sanai khoti wngmani, aborokno chwng bwswk chubaiman chini torof theke ba chwng prosasonni torof theke bahai khe borokno riwi man, abo chwng chesta khlai tongo, chini sir song bai chwng miliwi, aswkno hambai. Biyang biyang digi khe tini visit khlai kha? Tini chwng puila Narengbari thangkha, hwnkhe erpore Champanagar BC o naikha. O jaga bo saidra kina kinaro chini bororokni nokrok tongbaio. Nok kinar jorarok kuwagwi phaibaikha, harok aborok belaino kirima sincha. Tai waisa se Guwahati phaikhe to nokrok tongrwkya. Chwng oborok bebak area naikha, hwnkhe chwng oroni water resource ba land erosion no twi je nai tongnai, abono twibo chwng kok salaikha. Aboni yagulo chwng tabuk oro Champa para o sokphaikha. Haita obo khe ward number 3, ward number 3 o chwng sokphaikha. Haita naikha tini totally. Aboni yagulo naigena bwswk khlaiman ayang Bikram Molsom bo obo hai kwbangma wngkha wngjak, damage wngjak hinwi chwng khnao, obo kisa chesta khlai tongo thangna bagwi. Hambai.